Determine the force in members GE, GC, and BC and indicate whether the members are in tension compression. Now take note nga naatay trust nga na ay 9 members. However, ang goal ra nato is to find ang forces sa atong 3 members. Ang members nga GE, forces sa members GE, GC, and BC. Now, in this case, since dili tanan nga forces along sa members ang atong needed, ang atong i-apply is method of sections. Okay, so method of sections kaya atong pikason ang atong truss along sa section where na atong mga members. But before we proceed, ato sang kwaon first ang reaction forces. Naatay 2 supports, so therefore naatay 2 supports, so naatay reaction forces along that support. Ang A nga support is a fixed support, so naa siya duha ka reaction AY and AX. Ang ikaduha nga support at D is a roller, so naatay isa ra ka reaction DY. Now, to find for these supports, ang first is mag-momenta either at A or D. Now, since makita nimo nga naa kay duha ka forces at A, mas nice nga mag-momenta sa A. Why A? Okay, since ang imong AX and AY is naa sa A, therefore ilang moment arm, distance sa A is 0, and therefore ang moment nila pareho is 0. So therefore, ang mabili nato nga moment is moment ni DY, moment ni 1,200, o moment ni 400. So summation of moment equals 0. By right-hand rule, matanaw na to kung positive ang moment or negative. Let us by convention take nga pag into the page, positive, pag out of the page is negative. So, ang 1,200, ang iyang moment arm kay 8. So, ang iyang moment is 1,200 times 8 into the page, that is positive. So, ang next is 400. Ang iyang moment is 400 times 3, which is also into the page. So, plus 400 times 3. Lastly, ang dy is na ay moment nga dy times moment arm nga 12. And by right-hand rule, out of the page and directions dy cross 12. So, natay dy minus dy 12. Solving for dy, no? So, dy 12 equals 1,208 plus 403 na kay dy nga by or using calculator, makita nimo nga ang imong dy equals 900 newtons. To find for AX and AY, you can apply summation of Fx equals 0. And so, nalang tayo duha ka forces nga ni X component. So, equals 400. AX is to the left. So, minus AX, implying okay, AX equals 400 newtons. Finally, summation of Fy equals 0. Okay, AY plus dy nga 900 and minus 1,200 newtons. So, naka AY nga 300 newtons. Okay, so muna yung reaction forces. dy 900, AX 400, and AY 300. So, ato silang i-drawing diri AX 400, AY 300, and then dy nato is 900.
newtons. Karon, the next step is proceed with the methods of sections. Again, atong goal case, what is GE? Unsa ang GC? And then, unsa ang BC? By method of sections, atong i-cut ang atong trials along ani nga members. So, naa diri si GE, naa diri si GC, naa si BC. So, ato siyang i-cut through aning section nga AA, gingan nag AA. Therefore, mao ni atong mabilin sa atong figure. So, ang supports na lang nga makit-an are 300, 400 newtons. O syempre, wala na ang 1,200, wala na pod ni 900. Atong i-drawing ang atong forces, mao ni si GE, mao ni si GC, o mao ni si BC, mao ni si point C. Now, if atong gusto to kaon ang isa sa ilang value, pwede ito mag-summation of moment or summation of fx or summation of fy. Ang pinakadali na to nga way is mag-summation of moment ta. Makita nimo nga na two forces padung sa C. So, ilang moment arm ana is 0. And therefore, may eliminate na to sila. So, kung mag-moment ta sa C, walay moment ni si GC o si BC kay padulong man sila diri a. So, ang nalay moment si GE, okay, si GE, kini ang si 300 o si 400. So, mag-moment ta sa C, equals na to sa 0. Ang 300, ang iyang moment arm, padung sa C, is 8. Okay? So, into the page, by right-hand rule, the positive 300 times 8. Si 400, ang iyang moment arm is kini a. Mao ni si 400. Si 400, kung makita nimo, wala siya moment, no? Kay passing through C man siya. 0 iyang distance sa C, perpendicular distance sa 0. So, walay moment ang 400 newtons. 0. Adto ta ni GE. Si GE, ang iyang moment arm is okay, ang moment arm niya is 3 meters. And take note sa atong gi-convention, tension si GE, by right-hand rule, GE cross 3 is positive. So, nakay GE times 3 equals 0. So, nakay 300 times 8 plus GE times 3 equals 0. By solving, nakay GE equals negative 300 times 8 over 3, nakay GE equals 800 newtons negative. So, therefore, itong assumption nga paana si GE, wrong. Ang GE is, ang direction niya is pa-left. So, GE is compression, 800 newtons compression. Now, ang atong next nga goal is to find for either to find for GC or BC. Okay. So, pwede na ito unahon si GC, pwede po si BC. Okay, pwede na ito unahon si GC or BC. Now, kung dito ta mag-moment sa G, take note nga na iduha ka ni aging forces diha, GE and GC. Therefore, wala sila moment. So, kung mag-moment ta, summation of moment at G equals 0, ang atong na moment lang is si BC, no? BC, si 300 o 400. Si BC, ang yung moment arm is 3. And then, direction is out of the page, so negative, na kay negative BC times 3. Si 300, ng yung moment arm, gikan sa G is 4 into the page na kay plus
300 times 4. Finally, ang last is 400 na ay moment arm gikan sa G nga 3. And then, into the page na kay plus 400 times 3. So, na kay 3 BC equals 1,200 plus 1,200. So, BC karon is 800 newtons. Correct ang ato directions is positive. BC is 800 newtons tension. Na kay BC, butangan ni mo dre BC. BC equals 800 newtons tension. Okay na ang imong BC. Ang kuwang na lang is GC. To find GC, pwede ka mag summation of Fy. So, find GC. Now, take note, imong GC kay yun ani, ang yung direction is 4, sa ubos 3. So, by Pythagorean, this is 5. And if mag-summation of Fy ta, naray duha ng forces nga na ay y components, no? Si 300 ra o si GC, so 300 is positive, minus ani mog negative nga GC, ang y component sa GC is 3/5. So na kay GC, 3/5 equals 300, and therefore GC equals 500 newtons. Correct atong direction. Ang atong GC is tension. So, na kay GC equals 500 newtons tension. So, na kay tulo ka forces, nakuha nato by methods of section.